An nächste Part. Ech begréissen iech haut zréck zu enger neier Folg vum Pokémon Let's Play am DLC Number 2. Ja, mir hunn d'lescht Kéier mat de Blaubeerpunkte e bëssen ugefaangen, mir hunn awer nach e bësse Schwieregkeeten fir do d'Bäll richteg. Hei ass nach en Daralulon, okay. Dee gesäit eis awer hei, denken ech. Mir misste elo vun hannen iech si Pokémon. Voilà, dat war d'Aufgab. Erleedegt a mir kënne sou Kampf man 3 vun 10. Kréie lo just leider net ugewisen, wat mer als nächst Aufgab hätten. Mir maachen eng kleng Ladungsstëll an da giff ech awer soen, mer gi Richtung Trainer. Mee wat ech grad wierklech hei vermëssen ass iergendwéi eng eng Anzeige wat mer als nächst maache missten. Eng TM herstellen, okay. Dann maache mer dat mol eng Kéier hei live um Youtube Channel an och op Twitch. Mee jo, meng éischt Ziel ass komplett verrannt a verlaf, ne? Ja. Äh, Hilf, wieso sinn ech hei am Sumpf? Ass op Novai ënnerwee. Äh, ja, also, das ass cool mat den Blaubeerpunkten. Just e bësse schued, dat ech néierens eng Challenge grad gesinn, also einfach eng Lëscht gesinn. Ech kréien ëmmer just uewe riets grad demonstréiert, wat et gëtt. Oder wat et net gëtt. Mir kucke lo erëm iergendswéi déi Plaz, ech mengen dohanne misst déi Plaz sinn, erëm zréckzekommen, fir eng Therm hierzestellen. Ob dat iwwerhaapt hei nach geet, dat dat weess ech elo mol net. Do sinn iwwerall nach vill Trainer, an also et iwwerrascht mech, datt mer do kee Fight hunn. Ass dat hei? Dat si Ka also dat sinn Automate fir eppes hierzestellen, also fir ze kafen. Lo maan ech eng Therm hei wann ech gelift. So, hei kann ee Saache kafen, okay, dat, dat ass mer. Mee soss hues de ëmmer nieft Pokémon Center een, äh, eng Thermkëscht gehat, déi schéngt lo net méi ze ginn, oder wéi? So, mir maachen eis emol Richtung den Top 4 Männchen géint de Matt. Vläit kréie mer dat och an dësem Fight, also dësem an dësem Let's Play Deel a Part nach hi fir géint deen ze kämpfen. Ja, na hei Schaufler mengen ech, dat misst nach klappen. Rion muss mer dann och fänken, fir Rihornia eng Kéier ze hunn. Hei si mer am Sumpfgebitt. Ech hoffe mol net, datt mer hei ënnerginn. Also Froen iwwer Froen, et ass deelweis awer dann vill Learning by doing hei. Mee dat fannen ech gutt, dat ass besser wéi wann s de wierklech hei eng, eng stramm Geschicht häss, wou s de häss misse wierklech d'Theorie alles béchsen. Okay, du kanns d'Avast-Teermaschinn, déi hunn mer nach net erausfonnt. Soit, hei ass dann en T-Block, oder wat dat do soll duerstellen, ech weess et net. Soll wahrscheinlech Konscht duerstellen, ne? Mir kucke lo mol hei awer iergendswéi bei den Arenaleader ze kommen. An hei schénge mer awer um richtege Wee ze sinn, fir déi Liga-Zeen da vläit eng Kéier eis kënnen unzekucken. Hoppala, Sisokids. An do hunn ech vill Pokémon um Buedem gesinn. Déi gi mer eis elo nach snacken. Also Sisokids musse mer net fänken. Sisokids hu mer schonn aus dem Haaptspill, mengen ech. Wien huet dann do Pokéball esou leie gelooss? Also dat ass jo wuel ganz witzeg hei. Lauter Terrastécker. Ah jo, dat war déi Geschicht, dat, jo okay, esou vill Terrastécker vum Typ Feier, dat een déi méi oft hei fënnt, a wou d'Leit da bësse kritiséieren, wisou Zockerhäert. An dat do eben d'Diskussioun war, wisou hu mer dann iwwerhaapt nach, jo, wéi soll ech soen, wisou hu mer iwwerhaapt dann nach esou, esou vill waide missen am Haaptspill. Ech weess nach ëmmer net wou mer hei eng eng TM sollen hierstelle kënnen. Ech gesinn ëmmer just hei Pokémon Center, also jo dat do ass jo hautdesdaags Pokémon Center. An jo. Kucke mer awer elo mat him ze schwätzen, ob mer iwwerhaapt scho kënnen hei untrieden. Jop, ech wëll géint deen do kann untrieden. 50 Blaubeerpunkter, dat, dat, dat hu mer gemeet, dat hu mer hikrut. Déi gi mer dann och, an da ginn ech soen, mir maachen dëse Part carrément dann den éischten Challenge hei, den éischte Kampf géint en. Gitt dat eist Team bëssen bësse schwéier gëtt géint Typ Feier mengen ech. Ech hätt elo just vläit den Team nach bësse switche vläit missen. Okay, Marc Brandt. Uiuiui. Aber ech mengen, mir kréien nach eng mat der Pan, ne? Okay, mir können net géint de kämpfen. Wir mussen Sandwicher maachen. Wir mussen Zoutaten alleguer mat Leit. Ja, mir maachen et, mee ech si grad bëssen an esou Nuff-Moment. Dat war wierklech eng Situatioun, dat mer dann net direkt kënnen maachen. Mee jo, dat ass gutt fir, fir d'Story. Nee, Picknick lo mat eis hei gären. Okay. Ja, do muss man elo kucke feiereg Saachen ze fannen. Schéin dat äh, jo, dat maache mer dann hei als Part déi Challenge. Kucken op d'Zäit hier, mir si bei 6 Minutten, ech hoffen dat net allze laang dauert. Kartoffelsalat huet näischt mat Feier ze dinn. Ja, Senf. Ech wëll Senf. An wou kann ech dat elo hierkréien? Wo kann ech dat iesse nach kafen? Wat, wat wëlls du? Okay, a wéi kann ech... Ah, dat, dat gëtt ganz witzeg. Wo soll ech déi sammele kënnen? Muss ja wéi kënnen ufänken, ass hei. Ja, da muss man kämpfen, wéi wat eng Zout Zutat sinn. An ech weess net, do konnt ech am Viraus preparéieren oder elo hei muss awer iech si alles äh, preparéieren. A wou steet hatt, wou stinn ech erëm? Okay, mir, mir kämpfen dann elo hei mateneen. Also es gëtt net ohne an ech si gespaant, ob mer dat hei innerhalb vun 20 Minutten iwwerhaapt kënnen halen oder 30 Minutten musse goen. Ech tippe ganz, et gëtt eng laang Geschicht. Äh, Schaufler, dat misst jo fir dech gutt sinn a bei dir kënne mer Quellen Dingens war mer Kamerad. Äh, ja, mee et ass gutt, dat se esou déi Aufgabe erëm abauen, wéi am, am Haaptspill hunn se och missen ëmmer esou esou Challenges misse maachen, fir iwwerhaapt kënne géint de Liga a géint den äh, Arenaleiter kënnen ze kämpfen. Dat ass och dat neit Pokémon, wat se wëlle gär maachen. Äh, hie wäert elo Elektroattacken asetzen, ne? Ja, ech gesinn et kommen. Yes, aua, dat war keng gutt. Mä du misst vläit Rollenwänn aktivéieren, fir hei erauszekommen. Gutt, mat Äerdbiewe misst. Hoffe mol, dass en net schwiewe muss. En huet huet soss kee Pokémon. Na, en huet awer Schwebe erëm. Ach du Miesen. Na, mir si paralyséiert a wäert wahrscheinlech och säin Tod scho fannen. Also ech fäerte ganz, datt mer géint dee Chefdrach dohanne wäerte bëssen un d'Struggele kommen. An Delfinato huet da leider sech hei opfere missen. Mä gefeelt hier, mir musse méi oft bei d'Pokémon Center hei lafen, ne? Da huele mer de Giro mol eng Kéier raus. Mee jo, ech hunn hoffe mol einfach, datt mer hei mol déi Zoutat hunn an da kënnt e bësse sou eng Kettereaktioun dat Ganzt. Weess mol, ob dat iwwerhaapt dierft maachen. Schaufel, obwuel et kee Wäert huet. An hei maache mer Nachti mol. Iergendwéi huet mäin Hamster bëssen hei Struggles fir eppes hinzekréien hei am Gebitt. A mir brennen och nach. Na toll. Dat ass jo richteg flott. Also et ass nach gutt, dat eis Géigner just zwee Pokémon huet. Mee ech froe mech wierklech, ob mer dat hei innerhalb vun 20 Minutte kënnen léisen oder net. Voilà, Kartoffelsalat hu mer dann. Okay, ma huet huet elo eis Pokémon gehealt? Also mir mussen hei an dem Gebitt bleiwen, wéi dat ausgesäit. Wäre mal drei Zutaten. Jo, dann tauschen wir dat mol. Mit den Zwiebel, Gurke an roher Schinken. Okay, also das erst Jahr System an do dat mal alle Leit erst sie müssen uschwätzen an mat divers Items da viru kënne kommen. Äh, ass gutt gemaach. Wäert just laang daueren, also ech huelen awer un, awer pro Fight mussen dann äh, ja zwee dräi Parts arechne mussen. Dat ass emol eng witzeg Kombi déi se do als bruecht hunn. An lo ass hei vläit, dat ass feiereg, dat ass gutt an se stinn um Buedem, dat misst fir eis gutt klappen. Ähm, Mä awer elo mol eng Kéier sécherheetshalber fir äh, Rollwellen, fir dat net erëm eis K.O. geet. Ech hoffe net, datt mer elo schon aschlofen. Da géif ech och ja de Gio elo eraushuelen, well Liewensmittel huele mer de Mister Minecraft eraus. A maache e bësse Pökelsalz Action. An ech géif soen, dat misst vum Gefill hier duergoen, dat hien och elo one-hitted gëtt. Jep, an dat Pökelsalz misst jo och dodu goen. Da kréie mer eis Mayonnaise hei aus deem do Kampf. Also wann s de mer virun 10 Joer gesot häss, ech muss eng Kéier Pokémon-Mayonnaise-Kampf maachen, also Kampf maache fir eng Mayonnaise ze kréien, ech weess et jo net. Also et ass scho witzeg gemeet dat Ganzt an ech hoffen awer, dat mer d'Challenge Elsie kënne packen. Ech menge mat, mat diverse Kämpf a bësse schwätze misst dat do iergendswéi machbar sinn. Mir kréie vill Suen. An den Doodle entwéckelt sech och nach. Dat heescht, hu mer an engems da gemeet an dësem Part. Nummer 2 vum Pokédex ass dann gecheckt. An hätt mer schon als nächst kënne mer de Rion eis siche goen, ne? Triplette, jo, déi kann der bäibréngen, dat ass am Fong fir dech mat dengen 3 Käpp. Äh, gutt. Maache mer Schwäert ons einfach ewech. Sou, an domadder Mayonnaise, an ech mengen et wollt och ee Mayonnaise hunn. An dat ass awer cool gemeet, dat se ëmmer mech healen. Dat heescht, wann ech e bësse méi schwaach wier, da kéint ech awer hei duerchkommen. Dat heescht, deen heiten Deel hu mer schonn ofgeschloss. Da musse mer da kucken, wat mer mat eiser Mayonnaise. Äh Eier, Öl an Esseg, ass dat Mayonnaise? Okay, mir hunn déi och da krut. Olivenöl an Esseg, dat ass och scho gutt. Ähm. Gurke géint, jo, Chilisauce ass schaarf. Hunn ech en Ee, ne? Ja. Chorizo, ja, dat war een. Ech wëll Senf, wëll Senf misst bësse méi schaarf hëllefen. Marmelade, wat war dat anert? Dat huet guer näischt bruecht. Wat hues du nach am, an der Offer? Ja, ech wëll Jalapenos. Ech kämpfe wëll ech net vill Blueberry Points aktuell hunn. Also do war d'Versuchung grouss. Just mir froe ech mech wou wou stinn déi geschwënn? Also distanzeméisseg war net grad ideal wéi se dat deemools programméiert hunn. An dat do ass e ganz interessant Teamopdeelung. Ech menge Schaufler kann ech fir den Kurte maachen an eng Akrobatik fir den Globella. Voilà, si fokusséieren do den Hamster erëm. Tarnstein, ja, wann ech giff tauschen, do wär dat schwéier. Da maache mer nach eng Kéier Akrobatik an ech hunn net opgepasst, waren dat all seng Pokémon? Mee generell, also ech fanne schonn witzeg dat Ganzt, wéi et opgebaut ass hei, déi ganz Übung. Dat et awer wierklech e ganze Pak elo gëtt, ass e bësse schued. Mee et zitt eben dat Ganzt bëssen an d'Längt, ass och gutt sou. Kënnt nach e Gifly an de Kampf, okay, also huet awer dës Kéier méi Pokémon dann. Awer och em Akrobatik hei. An si fokussen ëmmer déi nämmlecht Plaz de Mondgewalt un, also dat se ëmmer direkt déi aner vis-à-vis-Säit wëllen ugräifen. Woubäi elo wollt en och op den Hamster goen, och interessant. Mee elo mat engem Schaufler misst et gedo sinn an och mat enger Akrobatik vun engem Delfin, deen ech just net hunn, misst mat Rollwände erop healen, also switchen, fir dat en eng besser Attack kritt. Sou, dat klappt och. Do kënnt de Magma nach an de Kampf. Okay, do misst och Schaufler kee Problem sinn. Dat heescht eng Kéier Schaufler. An da maache mer eng Rollwende awer elo hei. Da kënne mer en anert Pokémon eraussichen, ne? Dat ass ëmmer esou gratis Tosch. Dofir hunn ech dat Pokémon och a mengem Team mëttlerweil. Fir dat ëmmer am Ufank dann eng Kéier ze hunn an wann da esou gratis Tosch kënnen ze maachen. Mee jo, de Minecraft-Match muss herno vill duerhalen am Ligakampf. An domat hat mer dann den Jalapeno hei eis erkämpft. Ass bësse schued, dat ech Team guer net hei ka änneren, näischt an der ganzer Aufgab. An awer denken ech, datt mer elo Merci erëm fir d'Heelen, dat ass och scho gutt. Mee ass natierlech och e bësse casual-frëndlech, das heißt ëmmer Rotatiounen. Wéi soll ech et erklären? Do hu mer soss dat do missen duerhalen, ne? Hu mer elo alles gemeet? Ech mengen, et ass just nach een heihannen. Ech probéiere lo mol einfach, ob et dat ass, wat mer alles gebraucht hunn. Mir probéieren einfach. Probéieren wir eist Glück. Würzmittel, Chilisauce a Senf, ja. Probéiere mer mol einfach eist Glück. Weess net, ob du muss äh, speziell. Oh. Dat do gëtt eng Katastroph, mengen ech. Ech gesinn d'Löcher komm, mir verkacken dat hei. Mir hunn ze wéineg Kach mat MMOGR gekuckt. Probéiere mer mol einfach eist Glück. Da maache mer d'Aen zou an ech hoffen, dat de bësse sech verbrennt. Nees si mer ver verkackt fir d'Brout zou ze man. Also dat ass de mierkt ech hunn dat do nach ni gemeet. Ech hoffen et laat eis net ze vill aus. Autsch. Mir kréien ee Stär just. Dat heescht, mir hunn verkackt, mir hunn e ganze Part fir näischt opgeholl. An ech giff soen, dann nächste Kéier, wann ech net 5 Parts opgeholl hunn, probéiere mer eist Gléck nach eng Kéier. Ech si kee gudde Kach, et deet mer leed. Ech muss mer do vläicht bëssen Tutorials duerchliesen am Internet. Ja, mir si bei 21 Minutten an ech géif och soen, no deem do mëssgléckten Sandwich, et huet och net gutt ausgesinn, kann ee vun iech e Sandwich mer maachen, wann ech gelift? Just kidding. Also mir kucken dat d'nächst Kéier da bëssen eis besser ze preparéieren. Ech soll iech merci nokucken. Kann net ëmmer alles gutt klappen am Projet. De Stream ass aus an op Youtube bis an 3, 4 Deeg erëm. Bis dann an ciao ciao.